Kapuso panang nabak ti Kawayan Festival iti Abra masagsaganan. Live report manipod Abra ni Bridget Mayor. George, kalpasan ti panakaselebrar ti Dapil Festival ti Bangged sumar sa Runumet, ang masagsaganaan na maselebraran ti Kawayan Festival ti Abra. Makumikumen ti gobyerno probinsya ti Abra iti panagsagsagana para iti panakarambak ti Kawayan Festival. Na duma-duma programa ti maangay, amin a sektor ti komunidad ket adda partisipasyon na. Mangrugi daytoy inton March 6 aging gana March 9. Maselebraran ti maika-50 ket 7 a tawen manipod nagbali na probinsya ti Abra sipod na isina daytoy iti Ilocos Sur. Kirason ngamin dato yung naramit ti Kawayan Festival no nakagirado intero Pilipinas. Number 2 ti Abra nga do ti Kawayan na ti agbambantay kada likodam lain nga da kawayanin. Kira ti Kawayan kung nato ti 4 months lumber. Ito yung lumber iti napapanglaw. Partisiparan dagiti mannalon ti umunang aldaw ti panagpiesta. Dito itupay amay tandudo dagiti na duma-duma produkto ti Abra manipod iti Kawayan. Kasi ti engineered bamboo apakaaramidan ti kubo ken na duma-duma pay a furnitures. Ay, balik ko natin mo, magkati engineered bamboo sa bala klase dagito eh. Kontra karigay do mga araramid. Sila karigay bang nagigay bambuhat akayon, bambuhat kun dagiti bamboo crop sa bala ti kwada dagiti. Adan tumet dagiti programa para kadagiti agtutubo. Karaman dito iti street dancing, dance showdown ken ti championship ti basketball. May kayo makidinanggay ti pinakayanak ti probinsya ti Abra. Daya March 7, Youth Day, Youth Parade, street dancing competition. Impo digiti ket aldawmet digiti ubing. Malaksi diti pan naka-showcase dagiti na duma-duma a produkto manipod Kawayan. May pakita pay dagiti na maris ken agkakapintas a disenyo ti Abel, babayen ti parada dagiti babae ken ti folk dance festival. George, formal nga aglokati ti Kawayan Festival inton Marso 6, ken sa runwan tumet na duma-duma nga programa agpatingga inton March 9. George? Subali manung aldaw ti selebrasyon, Bridget? Bali upat nga aldaw daytoy George, mangrugi ti March 6 aging gana ti March 9 sa runwan tumet George. Daytoy from March 6 aging gana March 9, amin nga sektor iti komunidad ket adda ti partisipasyon na kadagiti na duma-duma nga programa. George? Siyempre may giragragsak tumanen iti team ti Kapuso ya. When George kita daytoy nga rod imbitado pay kano iti GMA Ilocos para daytoy maangay nga grand parade no kastaket no patgan iti GMA Ilocos daytoy request ti provincial government George. Thank you very much, Bridget Mayon, manipod ti Abra.